jasamet bangke aron bari matum kar klika phejo an bangke nang litum hala bangke anim ka prek lo posi ode detlo te bon sitame odun chit klemun chit ajutang mate akan barim an bangke nang litum bangke rimpon po otpo la pen klempo la pusi nang litum kipu jipu stiana tuma phan sikura so busi kipu kopila pupa nang ধরম কাপ্রে ক্লোতাংতে নচন খ্রিস্টানা ধরম পুনন আরন কিমি কাপ্রে কাপ্রে ধরম কিরিম আকার বিয়া তোমা বাংকে জুতাং কে পাবির মাতে জুতাং বাং রিমপন পে কুসি নালি তোমা ফান লাসো nang koi titi mate laso nakar bok dokok titi Karbi Youth Festival ke itum Karbi itum festival lo stame hadak bang itu to break jam along ri monduli to benang atum ke chetotong lo cerap dulu stame monduli tin hadak abar sakilong ya jigali Christian pelotang te domination topik di kapre Catholic doji kapre lason believers to ho Baptist to lapson topik lasong bong penali tuma bangke Baptist laso domination no lasi Baptist pu kopi phan siki pudama thihek pen la pen la bangso arsikrung akenang sot kaprek nang litum rimre pen la Baptist kopi posen nang litum kecepatir pima kecepang tangma laso putang nang linak thano ni semer bangke nonson Catholic punon believers punon kapre ka tuma bangke anang litum bang pulo Baptist tumang bangke methanga keng methang se kacar jap pusi pulo tangte kapre ka tuma bangke alang litum phan komani sponsorship mate alang litum methang kacar jap je phan komani pen alang litum phan kapati pidu lapson tong kipuma Kardom Nelison Rosing Rompi Afangsi Nordisk Karbi Live Kelangara Donafan Kardom nang pajiriklo Kardom Arni bang tanang lituma fan isi project la pena kenang soda berta na kiwan pibo mason thotsi pini le thotsi tame nang lituma fan isi project la pena kenang soda berta na kiwan pija fansi Karbenglong along ri Nilip constituency ke parlo Panjan hirhiri ahawara long si doiglo Nililong video journalist Govin Tisodo alang li pensi nilitum dag nang komri bang tanglo dag nang lituma fan pini nang kiwan pia berta la ke la puhenlo ladak Nihang Karbi Baptist Association tum chapatir pi ponsi kedam tang thang chiklo ni phai nerkep arni pen nerkep sirkep kep la pen crazy pini arni an bang ke thang chiklo ni phai crazy arni lo mate bhom kuru arni lo ladang ni hang Karbi Baptist Association atum chapatir pi ponsi ningkan se kame pi peneng an bang ke aningkan bang nang talon bang bom si peneng an bang ke pharoi sira cricket thom ang deng anang pleng tang lo labang so dak ni hang Karbi Baptist Association tum ningkan se kame pi along alang litum kopi pi asayang deng sikedeng ma ni phai nerkep arni pen pini arni an labang so putak ang ton alam thenil tum kachini ponjapan bori ponpo lam chotakali alang litum labang so Baptist Amondoli atum dak Nihang Karbi Baptist Association ka parlo penang an amondoli do dak Nihang Karbi ang long la sidak long ko an amondoli do ma la pen labang so mondoli long charge ko an do ma la pen alang litum labang so Baptist atum ke claim ke nama putak sitame ang ton alam kachini ponjapan bori ponpo la pen isia kenang sot penang an atum kipu Christian atum apan bangke alang litum jutanga hina bangke alang litum rimpon pe mate jutanga bangke ke pangcho asai claim pon pe pusipu tangte hok pet pen selang litum jutanga pan rim pon pe ma mate claim pon pe ma la soba aputak sitame ni lika cingki kacetan ponjapan bori ponpo la pen isia bang Christian atum apan sikura so pusi kipupu la si sikura so pu kopi pan sikipulo la pen sikura so pu kopi aposi Christian atum apan kipulo la si lahai hui sitame methang Karbiang bong bu sitame la ke litum India country long ke ninghang ling madu sitame ajara dhorom sitame rimme bon sitame alang litum Baptist la bangso Christian aron kopi aposi kirima ar sikrung alam the kachini ponja fansi non nele dak video journalist Govin Tiso pen ang pale etlo ladang na litum theklong lo alang litum la bangso ningkan se kame pi katalon ladak aliralon pipi kangjang ladak dak jasamet bangke dak nilipa habar Panjan hirhiri along akar biara tumsi nang kechitong dunchot la pukali jasamet bangke Nihang Karbi ang long along ke do Baptist la bangso Christian anim ke kroy akar biatum ana bangke ladak pini ka chito ke thek ponlong dolo ladak alang litum lama kang tur sitame nang litum ke thek ponlong dopo lan chota kali la puna da bang nang litum thek ponlong po lai hui bangke alang litum dak reception committee atum ladak jasamet bangke asai hemlo alang litum ladak sikadokove konana hawar pensi ke bang ma alang litum ko PPC ke claim ke dam ma angton kadokove alang litum ladak dak kadokove alang litum medical department punon reception punon lapen media cell punon NKB to la puson angton alang litum kisik padopon lapen litum apandak video journalist Govin Tiso nang paklang pon poladak suri amuluk nang kechitong atum do lasi dang nilitum dak labangso ame pi kapadopon bomalong nilitum arlo an pali pon pola pen arlo ke pali pen angton alam te inut pen bahini pen kaching ki kechitan pen dia panon nilitum bor iponikpo
lahin lo video journalist Govin Tison hali tuma panang paklang ponpo dak ni Hangkarbi Baptist Association atum ningkan segame pi penengan ningkanan bangke pharoi sira cricket hom ang dengan alang litum nang katalon lo ladak pamuhetan ni lipinpur pon lo ladak jasamet bangke panjan hiri-hiri dak arongosor matela Baptist Christian la bangso anim ke kroya tum sidang nak citong nun chot la pokali pregjam aha war pen nak citong dun tum ta dola dak neli tum arlo an ke palipen nang litum phana ke paklang ponja phan bor ipon po dak penang an suri amuluk nak citong dun dokok jok sapso ka siksak dokok ta haije sita menili tum un an penang litum phana ke paklang ponja phan bor ipon po la pen jasa mer bangke non alang litum pinia bangke bhomkuru arnia posi Christian ke kroy arara tuma bangke pinia bangke alang litum church dola se pini bhomkuru arni la bangso alang litum la bangsa charge ke do asai non do pon lo alang litum la arna ma phan ke ro alun sitame lun pon bom lo la sinang litum phan paklang pon po la pen jasamet dak karbi araratum mate jasamet bangke Baptist la bangso adhorom ke kroy atum dopik la danang litum thegik long lo video journalist Govin Tison litum phan paklang pon po dak nang kacetong dun dopik la pen isi kachoro nang gibang ke la lo isi alang litum amuluk ong pik sitame do wet thak wet la pen isi discipline pen sido te bon sitame alang litum la bangso ke claim ke nama puthak akemang la pen komentor ni pen se kachisikma la pen funding mokha koson se alang litum la bangso alang litum kache har jakma lai hui sitame ni litum dak organizer pulo ni Hangkarbi Baptist Association ame phula pen kongchun bang tum pen sitame thethini alam the kachingti kachethan ponja phan bor ipon po la pen hala pini la bangso ni Hangkarbi Baptist Association ke pajutsi arani pharoi sira cricket hom angdeng la bangso katalon along la dang nang litum theklong lo main stage lo hala hen lo la bangso main stage along sila dak jasamet bang kalang litum kacho phapon la pen kache pathik pon ateng pen sila dak lam ke than lun ke parju abang phuatum sita mela dak si dolo la si konana hawar pen si ke bang ma alang litum ko sonsona sayang deng si ke deng ma lai hui ang ton alam nang litum phan litum ang ton alam the malom sopor phi alang litum pen sita me kachingki kache than ponja phan nelitum bor ipon po la dak alang litum isi la dak pharoi sira cricket thama phong ni Hangkarbi Baptist Association ningkan sek amei pi la pen risonimso rongaje la bangso katalon alang litum dak alira lon pipa mi pen salang litum la dak enelo la pen non alang litum pini la bangso bhomkuru arnia porsi alang litum ningkan sek amei pi katalon pen pacheton ponsi alang litum jasamet bangke pini bhomkuru arnia porsi church la bangso arnam kardom asai sitame alang litum pachun pontang lo nang litum phan theklong lo la puna thu nang litum phan paklang ponpo dak armu phai dopik te bon sitan nona por bangke alang litum church ki juda por lo porsi non alang litum ke chuki jun la sona por si ke dolo la si non malom so por people tang te ni litum la dak organizer lo ni Hangkarbi Baptist Association atum kachepatir pi mepu kongchun bang tum pensita menil tum ethetheni arsik tung alam la jasemet bangke Christiana dhorom mate dak Baptist ke kroy akar biatum aputhak ethetheni alang litum penili kachingki kachethan ponja phan un an pen non boriponik po Kalau ni Hangkarbi Baptist Association pen kacepatir pipon ningkan seka mepi along pregjam mondoli long pen kacitong dondo la sondak taxi evangelist inut abang punili long do la sialang lidang nak kacitong non pen ko an ning arong ma alang li pane titini lam tekar jupan jepan boripon po ake hai nang lidang nak kacitong non pen ko an ning arong lo ning alam teng citan nikima nili ladang nak kacitong non pen pot pen nili ning arong pik lo pen okpran mesen la pen munit ongdung kacitong la pen latak kedo kathagati mesen kerens pe me alira cham alon ki pi pen posi nili nang chetong non huta ke thek long pen ekdom nili ning rung phom son si thek am lo nasi ke dam tang pen an so si pen ba nili ning arong lo son si thek am long do nangli koloso aha war pen matenali tum kolo bangso church pen ma nangli sapso la pen nangli ko pisi klemik bomma nangli ko piniar pu doik ma nang chatan ni jima nili men ke Lawrence Teron polo nili langsung pi amonduli members lo la pen nili toma area ke sabhapani area la pen nili no amat WRBA mate Western Rema Baptist Association mission atau malam pesen nili biarta ke me mate evangelist akam claim number jasamet bangken nangli inut evangelist oposinali phan lamthi si nili nangkar ju kangtung lalo jasamet bangke la karbi akhe tum la dak nonson dak pini theklong lo risonim soronga je kapaman pondi dak rit nong chingdi punon la pen dak nangli tum chong ka chingnang nai hui sitame dolo tame jong sila dak langdam pulotang te rit nong chingdi ke si aron barim aron pen dak karkli ka phejo pen sik ing thurik ji la hai ke klem ke dam ke te bon sitame nangli tum kopia ke mang pen mate nangli tum kopia ka matha
la pensi nang litum la Christian atum positame la bangso ajutang bang nang litum claim ke dam pon ma la bangso pathak sapso nang li hin pen nang chethan ni jima la bangso pathak la hello red nong chingdi la ke dhorom chi pupe pin pen hako pen pisarang thun posarang thun pen kewang kri aporom puthi ajutang jubat puchama thadam si nelitum Christian homa satumang bong pen seta la bangso aporom puthi chingthum dam te mesenji puchama thadam pen si la pen aker tang avi polam chama thadam pen si nelitum ta hako ko ke claim te kang ilitum pisara pusara tum nang than te kang ajutang ajubat lo posi nelitum ta nilining kang swam nilining rong pe la bangso ajutang ajubat ke claim pon je pansi nelitum ta la claim pon bomlo la bela bangso ke claim pon pe nelitum ta isi ajutang nilitum ta chelong pon la poson sin nilitum ta chetham long lo Christian atuma phan sikura so pusi ki pupu kopila pupa nang le Christian atuma phan sikura so pu ke phi da ma theke 1858 aning kan la pen 1908 la bangso ning kan alom besi la bangso men ki klang ni atheke hala bangso por hot karbia khai long karbiang long along Christian pomen klang klelang la pen Christian pomen hala tum pacha thang thelang sedala tu ma deobartin kardom kardi arnama phan arnam be chipi meja phan arnama phan ke chung do ko chordom ye phan ke dam ahut alang le tu hala bang so din hot penta kitab luna kitab la pen bible he la so chi otpon dong titi kaita deobartin ta la tu phan thek no long la bang so ke thek no long pe posila tu phan chini ne dan lo kopia khai ma kopia dhorom tu ma polo seta hala bang so tu ki chini ong sila si sikura so posikar be to phan men kiri kapre ka poye kali lake chok choro lo nang li sitami nang chitong dun la penang la por nang chipi pot chorek lo lalo Jasamet Bangkian ni Hang Karbi Baptist Association atum chapatir pe ponsi aningkan wang sitame ningkan sekame pi nang klembong bang boma son bensi pening le thot sitame thang thang chiklo ni phai ner kep arni pen pini ni phai crazy arni an kepa jutsi arani an alang litum katalon arni lo la pen la bangso alang litum ningkan sekame pi nang katalon ke bang la ke ningkan pharoi sira cricket thom ang deng aphongan ke chok arni lo la si non ni long nadak Jasamet Bangkian ni Hang Karbi Baptist Association akong chun bang reverend tension be la pen alang litum along dak klem tam rapet officer atum dolo la si alang litum sila bangso ke claim ke nama puthak ke tithini nele ka chingki ke chethan pon japan bori pon po aprang sinang li tuma pan noris karbi light pen kardom na pajirek lo nang li phan kar jukang tungalam thela pe khelo nang li tumla bangso ni Hang Karbi Baptist Association nang li tumla comment tu aning kan si mahang ke pathek ma la pen nang li tumla bangso ni Hang Karbi Baptist Association along dang nang li tuma mondoli ko andoma la bangso puthak sapso nang chethan no nijima Northeast Karbi life along atima pachuro parpig lo nilitum dak ni Hang Karbi Baptist Association pithek pen NKB polo adingkan ke amha ke thek aningkan ke ningkan pharo Christian Kebra Christian ningkan la pen la so non pining an ke ningkan pharo sura ke tom ke choglo kado kabe monduli pharo sura ke trok do la pen la non adhut non adhu parman bang phuga chetong ke amondulia phai ke pharo sura ner kep do la pen pidi ke chetong armu sorry ke thom social bag doji to choroik do nang litum la bangso nilitum ke bang pen thek long lo na le themana litum ke ram tang thang thang chiklo ni phai ner ke par ni pen si nang talon bom bang ik bom lo di la si nang litum la bangso ka to ko ve la ke claim ke dama phan ka chirum ka cherek nang litum la pu mondoli pen si ka chipat thik lo ma mate la bang ka pachun det ja pan Jasamet bang ke tangka ahin ake nang sod ko posi ko son sinang litum la ke chipachun ma la so puthak se tame sapso nang che share do nik jima pining aning kan ke NKB ningkan sega maipi la pen parta risonim so rongaje pachero pra pet pensil so amei paman polo la pera so megi paman pon Japan monduli NKB alo monduli tin petame la so megi pachun Japan monduli ke theke suri si la pen monduli sotum pharo pho la pen parta la so megi pachun Japan tirikam monduli petame la tuma don tin chirung pesi paman polo la pen parta long ri arlo kedo athela so long ri arlo la so long ri men ke PHB polo la so long ri arlo monduli ner kep do la pen monduli ner kep arlo kedo adon tin ahom tin apatame kachirung pesi la so me pachak paman polo la pen parta bethang ke kro hiang bong Christian hiang bong ning meaning do pen kachirab dun jia tum ta wangsi chirab dun lo la son pesi tum la so me pachun po nang li phan kar jutukang tong alam tela poikeno Jasamet bang ke nang li tum la dak ningkan sega me pi lapen
nimso rong aje la puka pache ropon doi ko klasi la so puthak sinang le pana arju kangtung ile tum youth festival pulotang te taralang solong ning kan sekpen ka paman pon KCS atum ka patir pia phansile tum ka chini dam te bon sita nang le tum la dak rison nimso rong aje pula dak ka pache ropon dak ko pipia sayang deng sikedeng malapen la rison nimso rong aje pu ko pia phansi ki pudam ekma nang le tum la ke claim ke dama puthak ka sapso nang thanon ekjima ahok lo Karbi Youth Festival itu Karbi yang long dolo la pen hadak ke ilitum dhoram chipu pepin pen si hadak klem polo ala dak ke stamera dak no da daga do hu bangke nitum la ni hang Karbi Baptist Association long ari sonim so tum an pen si la so rong aje ke do polo la pen dak ke paman pon ke ridong chingdi bathili ke ap tang ho running race tang ho football volleyball also pinso la pen pisu ke hang la ka do gawe prek jama ke klempon mia son an la pen itum ke klempen a jok itum Karbi tum tame ba Karbi Christian tum tame mithanga khe aritiniti mithanga khe culture pan ching hon duk puisi la pen ke pa prang pon jia pan la pen ka ching thur pon bom jia pan si ni tum dak ke klempon churu lo ke hai puthang li phanar ju thik dat po athema Nordic Karbi live kelang ara tum chini thuing tung duk ta haiji nangli tum la dak jasamet bang ke pamu nangli pulo rit nong chingdi la penason ka chepate mate lai hui ke peklang sita menangli tum padu ponlo pul sipu lasi isi alam thebang ilitum langdam nang penang an aningkan ke onga phrang plotang te Karbi risonim so ronga jelong sitami jasamet bang ke Christian adhorom kirim akarbi akorting jeratum haladak participate dun plotang te hala so poro hut mondoli pen boycott that mondoli pen sapso nangli tum ko pinila pason isi punishment putong pupoma mate alang litum lason kapacerap kapacito dona abang hala suhur bang ketek ponlong ave la sopur kimokia bang putin da chini lo te bon sita nona pora bang kenang litum Christian adhorom ke kroy akarbi arara tum sita me Karbi ajutang abang keli tumang bong tanang ji pupen nang litum la jasemet nong chingdi kaprek lason kan barim nang litum da ke klempon do lasi nang litum la so puta kopia kemang mate kopi nang litum da akamatha mate nang litum ka chingwai pensil la so asai kedeng pon ma sap so la so rada phan pachini jima Karbi Youth Festival ke itum Karbi itum festival lo stame hadak bang itu to prek jam along ri monduli to benang atum ke chetudung lo cerab dulu stame monduli tin hadak abar sakilong ya jigali di nasidak NKB alo ke do ana monduli atum apan si awar sai pilo risunim so tum pana awar sai ki piadim lo dak ya monduli tin pena ke chetu mane ka do ka be ala to ke tek la to la pera to pan ang hor ki piateng pen jong si claim lo pote ching thur po pa prang pon bom population pen si ke mata la pen nitum NKB hoi pen ke Jeff Karbi Youth Festival long chetu nang ne cheradu nang ne pure to mawe pen hala so amei tame Karbi Christian atum pensi ke paprang la sini tum tapi nang nitum pini tame teglong pini dak nitum adak dress pandang lok tame Karbi dress ka do ka beta ke enkong la peni tum dak program lok tame kait anikan wang tame me nang du na tum an e me thang Karbi dress pen ke en pen le arna manong pe thejia phan me sen pu se tum ka chuni la sina to pia teglong ji ka do ka beta me ong du atum ke ong atum ke dak me thang cultural dress traditional dress ke enkong lalo punat ake hai nililong do thiklang alang litum si ka chepatir pia bang photumik lo prangsinang li phansita me Nordic Karbi lipen kardom nak pajirek lo anang li phansita me la solam tisini le karju kangtung jasamet bang ke pamu het akar jua son thak lo Karbi risonim so ronga je la ke KCS tum chepatir pi ponsan ingkan bang tanang talon bom lo sita menang litum ningkan seka me pia long risonim so ronga je pen kapachero ponpo la sila bangso risonim so ronga je katalon aputhak nang lihin pen klarda kalam the nang than pachini do nikima kardom enyi Karbi life nalitum panchoro parpik lo nonason birta chala nilitum alam thi sitame rada thengno ke pon posi jasemet nalitum pan akero pajir pon lo nilitum ni hang Karbi Baptist risonim so ronga ji puke KYF apan iningkang samsi la solam gali ta isini tum chima tha da mangke kachisik mega song thanglo pia podma KYF ke ilitum ka dog awe Karbi akhailo aphan lo lapen jonel along ta nilitum Krishna risonim sotum kichilang dun penang do la soposi la nilitum la ko risonim so arong aje pu gibi pon thunang ko kalam the bangke nilitum ta jutang jubat ili Karbi akhai ke chinghonduk aposi mo KYF along setame haja ke dhorom chi pu pepin
ajar adhorom pen same claim rap pello kan rap pello luna pello si hula dakta ili tumpen da charli paprang claim paprang lote chini dun po thek dun po la pen risonim so fan just met ke kiluna na thuta ke kana na thuta nimso kirung punon ba jo kapre kar bi jutang jubana na thu setame chini pon paprang po thek mon paprang po chi signal lo prote mo KYF along le pu nile pana thu pen punon ba hala pu duar ba guri punon ba kapre long ri long pesame claim nun thek pa me po cherab nun thek po me sendment paklang thek po pu ka chisik mega pansi jasimet nile tumke ke claim pon kapre ka ma thak abe kar bi kan barem ko PPC nang le tum ladak ke paklang pon la so puthak nang than no nik thek kan bari ma bangke jasimet nile tum bangke chong gedam la en polo la pen ako isikerit nong chingdi la son apor aveder masi bap thilika ap la hai hui dolo la ke festival long ko PPC claim ma hula dak sika charli dun lo ak pelap mangke KYF long ko son siki ke doma ke claim ke thek long ma la son si dakta claim pon lo mo apon nang tang lo pulote KYF along setame jonel la tum pen bang chahang bon po la tum si participate po seta prang pen ka chisik make la son phasi ni tunge ke pen ke thik pon dak ili tum jutang alam ta legro ka posi nang le tum la jasamet bangke arsikrung nang le tum thorom alam sita meneli nar juji tame nang le phanna sapso jutang alam bang neli kar jukang tung bang la poi khen lo ali tum penang an ili tum ang bong sita me methang kar bijan ang bong sita me la son ka chipu dokok titi dhorom kaprek plotang te non son kristiana dhorom punon aron ki mi kaprek ka dhorom kirim akar bia tuma bangke jutang ke chepawir mate jutang bang rim pon pe pusi nang le tum phan laso nang koi titi mate laso nang kar bok dokok titi lasi laso puthang nang le tum hin pen ku pisilam klar chiping tum jutang kapawir po bangke nangke pu jong ji tahai ni lika chini na matengke hok pet men ke ni hangar be Baptist Association la pen kapre Christian denomination na tum amat jokta methanga jutang jubat ke ching honduk nili tumta Christian lo pusitame karbia khe posi methang karbia jutang jubat ke ching honduk mothe kisuman ason nitum dhorom ben cherab lok la pen jutang ben cherab lok la so bahag bangke nitum krishna tum bangke en ponlo la so posi karbia jutang lo bulote iletum ta deng dun po bonda krishna tum phan prang ke sar tum na than nona ron barim punon ba krishna tum punon Kristana tum na lason enno pulote lason en ponon nali tum ke lason hello lason nang thak lason ting si ke tok jil da beseta tradition pu alama ting pensi ke tok jil ga be penseta prang nang than tum alama kam pensi ke dam bo seta jutang jubat ke it khei binong aposi nili tum ta Christian lo puseta me nili tum ta karbi akhei binong aposi nili tum ta ching honduk la bang ke pawin tum te la so posi non karbia pindeng sumpot la pen pene sator ki puseta me ho ke chipung pusame karbia pe ri ke nil tum ke mailo pulote la ke chintang pola si non ta lun gilo na tumanta la son si address ke ni tum ke than pon bom la pulai puthot nangli phan isi ke pajut sialam thi sinili arjupo nangli phan bang jasamet bang kelitum langdam nang ilitum retnong chingdi pulotang te ilitum bang ke jongsi jutang kang them langdam pulotang te dakhala dak ilitum anim bang ingtum nangko na te bon sitame non nang litum bang ke taralang solong secretary dun ason pusi puru la solam the chepaklang pondo la sinang litum ki puji po bang ke nang litum jasamet bang ke aron bari matum kar klika phejo an bang ke nang litum hala bang ke anim ka prek lo posi ode detlo te bon sitame otun chit klemun chit ajutang mate akan barim ana bang ke nang litum bang ke rimpon po otpo la pen klempo la pusi nang litum ki puji puma ahok lo la nilitum Krishna dhorom pen la bang mote odun de lona la ke dhorom lama kam pen cherab lok lo posi la bang odun de na setame ili Krishna pen setame jutang jubat along ke odun me son an bang ke odun po la so bang sini tum ke deng pot la pujo kongchun bang ke hai phan sini li bang po athema ili tum aphan la sona por ke me tang verve la sinali phan li por ke long sinar ju dat po nali tum Christian tum aphan jasamet bang ke sikura so pusi pupu la sela so puthak nang li ku pisi pupo Nri kachini dam ke areng ke lok atum Kristo birta ke me itum khala sot ke karbia khai tum ani dingo ing tingku kason ba papihu bason inglong tahala tum wangsi arna Kristo birta ke me ke long pen Kristo arnam la so pirte panghon pik pen posi akhai tin ajatin adhorom tin phantame Kristo birta ke me ke long pen
putot ke jok abirta ke me ke pi la pen posi la pen ha tum la hai pacheng tour anat pute low texture nang ji ti la hai texture pen texture lo pute etum me thang ogara tame ke menat plan thek po kar jong tame me muchot po la kama tha pen sia la tum ke wang hu school hai ta ke than do la si hala pranga school hai la pen lo ke thek ya phan ke than ke pere ke mum pen nang an hala tum chipadu la pena posi la son ake Kristo pan ke lockdown da tum jong si dolo pute ake la tum pan ke loga charlie tum school aso pusi pudat mane school pada pude school secure aso mane ase Christian pan si pum loga charlie ase tum da daga tek dang long prang hala tum prang missionary tum atum birta ke mela pen part ala so long school hai dak than pon thek long lo la pen na tum chari dun si even mane karbiang long tame hal hai ke thek dun pe kachini dun pen posi pure thena tam amek ke char dun lo mithanga khai mithanga der pada kaching hon pen joksi ni tum nkb president barim thank you sing ti lo ke alang le sopo ke samso sing ti lo apena posi school Christian to pan school so puke like loke ke charlie loke thek nang yapan kabor idul hai ke thek long pena posi school so puke puta hai le chini dam choro lo than paklar pot puthot nang li phan kar ju thukang tung na lo jasemet bangke elitum kaduk beta chini lo Christian polotang te domination do pik di kapre Catholic doji kapre lason believers to ho Baptist to lapson to pik lasong bong penali tuma bangke Baptist laso domination no lasi Baptist pu kopi phan siki pudama thi hek pen la bangso arsikrung akenang sot kaprek nang litum rimre pen la Baptist kopi pose nang litum kecepatir pima kecepang tang ma laso puthang nang li nang thano nekima dak nihangkar Baptist Association Baptist ipulo pen Baptist atum ke methang ana bangke methang pensi kabor I pensi kenga charja nani ne pen le kerap pen lok le ke charja kali samen methang ke kroya teng pen ke claim ka chepaduk kabor I pen ajok la so long arnam hirjume dosi methang hem long tame ba monduri tame ke charja la penon en keben tame methang pensi ke charja alang tu bedat chok alang li panser ju potang te la bangso aputhak jasmet bangke non son Catholic punon believers punon kapre ka tuma bangke anang li tumbang pulo Baptist tumang bangke methanga keng methang se charja pusi pulo tangte kapre ka tuma bangke alang li tuma phan ko mani sponsorship mat alang li tum methang ka charja je phan ko mani pen alang li tum phan ka patir pi do la son tong ki puma la bangso alam the bangke ni tum da an ge chini dun oe hai sata kapre alang tum bangke partnership do ta hajibon ate alang tuma ke supposing Roman Catholic tungke Rome pen ke cerap do pen hat ke Catholic tuma monduli an ke bang Rome ha pop si bang jasemet kapangri akam lo claim lo la pen kapre tum ko nanat pen ne cerap do bon ni talan bang ke tarlib dun de chini dun de lo setame non ni tuma Baptist pa tuma bang ke hala areng ke lo atum missionary ka bang hut pen nang thanta nang methang keng pen charjap nang ji bang along ke chohang pen bang nang rap pen lok si mondli ke charjap nang ji kali pumo pen itu ma kong chun bang ke thana son todlo ta se kapre tum ke rap kado we long da hai mene seta non nil tum Baptist atum mondli pharu si rekre trok do along beng ke theo lo along beng ke bihek lo la ke methang ja kong ko anake tema aja kong the cha tungge mondli a the chat lo aja kong bihek tungge bidun chat lo jola sonjo la pen hala member phai ke ong e la lo la pen amonduli tinta mithang kachi rung ke cherek pen si monduli da ke chejapon la pen monduli gyoja hemta ke kimpot la si nililan ke chini nidelo Catholic atum ponon Presbyterian atum ponon ba kapre atum ala atum fan ga do ke penan ke ala atum tan non ke mithang si ke charge up sai se nili ke chini do tenke choro lo nangli phan pading oilo nangli tuma poren pik nangli tuma side pik lang chini lo kang cher kalang eta haipo athe manangli tuma daprang pen arnam kardom matela church asai bang nangli tum do ilitum langdam nang aron kimie tuma phan eneli reference ken pon alangli tuma phan kopini ki pudam jila po phan kali halang tum sitame unity bang lang misen do alang litum tai se kaching room thek bang ke ilitum kadu weta thek long prong lo la pen non nangli tuma long sitame ke bang pen thek long lo nangli tum ni hang kar bang long along ri along ke do an Baptist
ke kroi atum an bang kenang litum isivet anu deng along si doiglo maten hangkar bi baptist association along si doiglo di lasona ka chingrum thek la pusona unity ilitum penang anatum social media long ka than dokok ti lasona unity lasona ka chingrum ilitum jasemet kar biatum ake mang ake thendai proteng tante hemprek ke hang henlo lasila pusona unity nang litum ake nang sora por pulo tante hemprek ke hang parman sita menang litum la puson cherap chetodun ji maten nang litum unity nona son dojima pu penang am kar judo kok ti lasi nang litum hen pen nona por ke mi nang litum than pakla rek jima hemprek pulote lage kaddo gawe phan lo hemprek kar biang long hemprek belong te dake dhorom tinta dopo Hindu aron barim taho da dopo Christian da dopo adu Christian ang bot denomination tinta dopo aron kimitom da dopo lake kar bia khai palo la pena posi da dak aprang pada theglo dak hemprek hang along even Christian atum tame even Baptist atum tame dak leadership ke anatum do ape nona dobo la se hemprek hang pan anatu kemisen a leadership kemisen ke jabang robote ditum ke kai tame lake ke chengsi ke klempon akam lu okay ke pajutsi nang litum ni Hangkarbi Baptist Association long nang litum mondoli topik la nang litum along nang cherap nang chetodo na jog nang litum ke pajutsi alam the alang litum phan ko pini ke ro alam the pingtung makai ning rong pik ima phong pharu sira cricket ni Hangkarbi Baptist Association amepi dak hiri Baptist amono si peman palo along ria bangke panjan hiri rilo ke chaga mondulia tum tame cepat duk pig lo long ri bihek tema same atum ke klem cepat duk lo la pen ning ke the pen si klem lo ning ke the pen ke klem pen joksi la pen ning si peta klem pen si klem lo la pen posi la so me sempre pachu long lo la pen parta atum cepat duk pig sitame la NKBR lo mondulia rara tum yong si dang jetong de pute cepat duk pig ta cepat duk nak tai same ke cepat duk long NKBR lo amonduli arara tum do antame ning sikamata si pet pen ning arong pen la so me nang chetong don pen joksi la so me sen pen pachun long lo la pen posi ning klong pen NKBR lo ke do aratum anapan teli kongchun bang hin pen churu par pig lo churu loke hai nang lituma phan sita me saidu suryang bong pen pusita me nilituma phan chingki ke chethanja phan nang lituma por nang chipe pot nang lituma phan ta churu lo la pen nordisk kar bilat kelang rata tuma phan sita me kebang jilang poro hort baptist labangso baptist tot kali kapre kapre domination do piklang sita me christian akar bi akorteng jira tum alang litum ke kroi la pen alang litum ke klem ke nama puthak an so se nang litum phan birta nang wan pibom ji te bon sita pinia bang kelan se nang lituma phan birta nang wan pipon thek chotpo kadewe phan ta kurwang thu do me thak me